Jesteśmy od ponad 30 lat przedsiębiorcami. To nasza droga do wolności. My z Adamem mamy silne pragnienie wolności, dlatego jesteśmy w Siberian Wellness. Nas interesują wszystkie programy wsparcia biznesu. Więc czytając opis programu Siberian Wellness Car, projekt, jest to optymalny projekt dla nas. Samochód z logo naszej firmy zwiększa bardzo mocno atrakcyjność naszego biznesu. Jest taką wizytówką tego, że nasz biznes się rozwija. Wiele ludzi podchodzi do nas, pyta, co to jest Siberian Wellness. Opowiadamy, że to wspaniała firma, która pochodzi z Nowosybirska, z samego serca Syberii i dzięki temu uzyskujemy nowe kontakty. Projekt Siberian Wellness Car to są żywe pieniądze, które możemy wykorzystać. Jeep to ten synonim właśnie wolności, marzenie z dzieciństwa i te zrealizowaliśmy sobie teraz z Siberian Wellness.